Hkawm myit yu, sawn yu, myit mang yu na matu i, anhte Karai Kasang a mungga hpe mung jawm myit yu ga, ngu na ga saw lu nngai. Dai ni, mungga ga baw hku nna jaw tawn da ai gaw, tsinyam kata na awng dang ai Hkristan ngu nna masat ai hku rai sai, jaw ai hku rai sai. Dai hta e, Mahte laika daw kaba 7, kaji 24 hte 27, ndai hpe anhte jawng jawm n-gun la ga. Mungga shawng hti mayu nngai. Ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai marang htu nna hka tung wa ai hte nbung bung wa nna, dai nta hpe ahtu timung, lunghkrung ntsa e gaw da ai majaw, n kadawng lu ai. Ndai nye a ga na nna n hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe zaibru jang e gap da ai masha angawk hte bung nga ai. Dai marang htu nna hka tung wa ai hte nbung bung wa nna, dai nta hpe wa ahtu wu ai rai nna, dai gaw kadawng daw mat ai, de a kadawng daw mat ai, de a kadawng daw mat ai gaw nyawp rap rai nga ai, ngu nna hkaw dan mu ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai Chyum laika hta mahta na anhte n-gun jawm la ga ngu ai shaloi gaw, ndai Chyum laika hta tsun ai gaw, dai ni mungkan ntsa gaw da, ndai zaibru jang kaw gap ai hte lunghkrung ntsa gap ai nta ngu ai hpan lahkawng nga ai, nga hpe chye na lu ai. I Madu Yesu ting nga tsun dan ai hpe chye lu ai. Lunghkrung ntsa gap ai ngu gaw, anhte Hkristan ni hpe tsun ai rai na re, ngu nna chye na la lu ai. Hpa majaw, the rock of salvation, i, ndai hkye hkrang la ai lunghkrung tsun ai. I, "I will build my church upon this rock," nga i. Madu Yesu shi a hpung hpe ndai lungrawk ntsa e gaw de na nga tsun ai re majaw, lungrawk ntsa gap ai nta ngu ni gaw, anhte Madu Yesu hpe tinang a hkye hkrang la ai Madu hku nna i, hkap la kamsham sai anhte hpung masha ni hpe tsun ai rai na re, ngu nna hkap la lu ai. Bai na langai gaw, zaibru jang ntsa gap ai da. Tinang a makam hpe zaibru ntsa gap ai ngu gaw, mungkan ga ntsa makam mi grai hkrak timung, si mat jang e, i, dai grai tsang ra, zawn n rai yang e, ngarai mai hkrat wa baw hpan hpe tsun ai. Ntsa lam gaw, mungkan ntsa gaw grai hkrak grai pyaw, i, grai nga ai hku ngu shadu na re, rai tim Karai Kasang a man kaw gaw, shi hpe n hkap la ai ni gaw, i, Karai Kasang tara jeyang na le re lam Chyum laika gaw tsun ai. Dai majaw da, ndai mungkan kaw gaw, prik dat lahkawng nga i, myen hku gaw, ndai shawa lahkawng nga gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai anhte kashu kasha ni gaw, lunghkrung kaw gap ai ni re, ngu nna, i, anhte n-gun la lu hku re. Dai gaw e, shi a na masa gaw lahkawng yan gaw e, hka leng hta ai hpe chye lu ai. Lahkawng yan gaw nbung laru wa ai hpe e, mu lu ai. Hkristan mi rai sai law ngu nna, hka leng n du ai ngu hku n re. Dai ni Madu Yesu hpe hkap la kamsham timung, mungkan a process hpe gaw anhte Hkristan ni mung naw lai di ra hku rai nga, ga shadawn, ana zinli byin jang mung Hkristan ni mung byin ai, dai hku re. Grai wa lak lai mat ai ngu hku nau n mai hkam la shi ai. Anhte Hkristan ni gaw lak lai ai ngu hta, Karai Kasang hpe chye ai n chye ai lahkawng ntsa gaw, marang jawm htu ya ai ngu Karai Kasang tsun ai, dai rai nga, ga shadawn na ani ana zinli COVID-19 byin ai nga tim, anhte Hkristan ni kaw mung byin hkrum hkra ai sha rai nga. Ya dai ni grau nna gaw mungkan a tsinyam ngu ai, i, crisis ngu ai re, i, ndai gaw, dai ni anhte Hkristan mi rai rai, Hkristan n rai n rai, i, n chye na, lahkawng yan gaw tsinyam gaw sa ai da. Ndai tsinyam sa ai shaloi gaw da, lunghkrung ntsa kaw gap da ai wa gaw, n kadang ai ngu hpe Chyum laika gaw htawng madun nga ai. Lunghkrung ntsa n re sha, zaibru ntsa kaw gap ai wa gaw, dai kadawng daw ai lam gaw nyawp rap rai nga ai, nga nna tsun ai. I, maga mi de Karai Kasang n-gun jaw na n lawm sai re majaw, shi gaw tsinyam kaba hkrum jang e, i, myit ru n hkam nna, stress n dang hkam nna, sat si na kun, shing n rai e, myit htum shoi chyum byin nna, mahtu zat lan nga baw, i, yawng mat ai kun, dai hku rai nna, byin chye lam hpe tsun dan da nga ai. Kai, dai rai yang gaw, anhte Hkristan, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, gara hku di nna, ning re tsinyam kata kaw nna, awng dang ai hpe e, hkam la lu na rai kun, ngu ai, ga san mung bai, san ra na zawn tai wa sai. Dai hpe gaw ndai, i, Hpaji Ningli laika daw kaba 3, 1 kaw na 8 hpe bai, kachyi mi hti mayu ai. Dai hta e, ndai Hpaji Ningli laika ka shara wa gaw ning nga tawn, yawng mayawng a matu du hkra ladaw nga nna da, sumsing lamu npu e ra mara matu aten nga ai da. Shangai ai aten hte si wa na aten mung nga ai da, gat hkai na aten hte baw kau na aten mung nga ai da. Sat kau na aten hte nma shamai na aten mung nga ai da, run kau ai aten hte nta gap na aten mung nga ai, nga tsun ai. Hkrap ngu hkrap ngoi ai aten hte mani ai aten mung nga na da, sharung shayawt ai aten hte ka manawt ai aten mung nga ai da. Nlung hpe kabai kau ai hte nlung hpe mahkawng da ai aten mung nga ai. Ginshum ai aten hte n ginshum ai aten mung nga ai da. Tam ai aten hte sum mat ai aten mung nga na re da. Kyem da ai aten hte kabai kau ai aten mung nga ai, nga hpe chye lu ai. Gang chye kau ai hte chywi kau ai, chywi ai aten mung nga ai. Atsim sha nga ai aten hte ga tsun na aten mung nga ai. Tsawra ai aten hte n dawng n yawt ai aten mung nga ai. Hpang jahtum maga hku na gaw, hpyen gasat ai aten hte hpyen sim ai aten mung nga ai, ngu hpe chye la lu ai. Ndai gaw, Hpaji Ningli laika daw kaba 3 kaji 1 kaw na 8 i, tinang hkrai bai wa hti yu yang mung mai ai hku re. Ndai Chyum laika masa hku nga yang, dai ni anhte mungkan a, shi a na law i, tara gaw, mara tara gaw, Karai Kasang hpan da ai rai nga. Ndai zawn re tsinyam gaw gara kaw na hpang nga yang gaw, ndai shinggyim masha Karai Kasang a ga n madat ai kaw na, i, fallen world ngu ai, mungkan kaw hkrat sum ai aten kaw na, tsinyam ngu gaw nga chyalu rai sai da. Dai hpe n mai galai shai sai da i. Dai majaw mungkan kaw grin ai gaw, hpa baw sha grin a ta nga, lahkawng sha grin ai da. Nambat langai, Karai Kasang ngu ai sha grin ai da. Nambat lahkawng, galai shai ai ngu ai sha grin ai da. Galai shai ngu gaw dai tsinyam hpe tsun ai ga rai nga. Langai mi gaw Karai Kasang mung galai shai ai lam e n nga ai, shi grin taw nga. Langai mi gaw galai shai ai ngu sha grin ai. Anhte hkam mana tawn ai tsinyam ni mahkra gaw, galai shai ai, change ngu ai re lam hpe chye lu ai, ye. Dai ni shinggyim masha ni a tsinyam ngu ai hpe, i anhte shinggyim masha ni a labau ngu ai hpe, history, human history ngu hpe yu yang mung, tsinyam hpe record galaw tawn da ai sha re. Rai gaw, human equalizer ngu hte bung ai da. Anhte jak jum ai ni chye ai i, ndai jak wan tsaw dat nyem dat, tsaw dat nyem dat re ndai, i, equalizer zawn, dai ni anhte shinggyim masha ni a prat gaw galoi mung tsaw dat nyem dat re, i, dai hku byin taw ai da. Htaw panglai na, makau kaw e sa tsap nga yang, hpungla hte pung ai, shaw, pung, shaw, nga nna me i, bai lung wa yu, yu wa yu, lung wa yu, yu wa yu byin ai. Dai majaw anhte Hkristan ni mung, n kam n sham ai ni yawng hte, ndai baw tsin-yam gaw maren mara du sa wa ai, nga hpe ntsa lam chye la lu. Kanang na ndai Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai hte, da pyi danat pyi, i, ndai tsin-yam pyi hku nna, anhte gaw hkam la na yak ai, nga hpe chye lu ai. Yang gaw, Karai Kasang gaw ndai hpe e tawt lai lu na matu anhte hpe e, i, sharin achyin ya ai lam hpe chye lu ai. Ndai tsin-yam ngu gaw, anhte kaba wa na matu re sha n ga da, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na lam ma re ai da. Kai anhte ya Bethela buga hpung ni, tsin-yam kaba, i, lai di nga ai mung mai byin, i, langai hkrai, i, lai di ai lam mung nga na re. Dai majaw ndai tsin-yam ngu hta e, hpan lahkawng nga da, global crisis, mungkan hte seng ai hte da, uhpung, wunawng uwa hku hkrup sha ai baw hte, personal crisis ngu ai, langai hkrai katut naw ai baw tsin-yam ngu nga ai da. Mungkan hku nna tsin-yam katut sha ai lam gaw hpa baw da nga, global crisis. Mungkan mung masa n pyaw jang yawng n pyaw, mungkan e hpyen yen jang yawng yen, mungkan e hka tung kaba wa jang yawng jam jau, mungkan e wan bum kapaw wa jang yawng jam jau. I, ndai mungkan a anhte lang ai currency hkrat wa i, ya anhte Myen mung hta gaw anhte Myanmar kyat matut hkrat na re da. Dai majaw, anhte tsin-yam hta lawt, kalang ta lawt mat na ngu n mai myit mada. AI hpe san yu, Myen mung galoi simsa na rai ngu yang, naw na na re da, n-gun mi alu nga tsun dat, gade ram du hkra na na, 2035 ram du hkra, majan naw byin na, di nga tsun taw nga. Dai maga kaw du hkra, dai kaw du jang she i, simsa ai lam byin tai wa lu ai, nga hpe tsun ai hku rai nga. Law law se gaw, matsan ai ni grau matsan wa na da. High class, middle class, lower class nga. Middle class ni lower class du mat nna ye, 50% gaw, i, lu su ni hte matsan ai, matsan ai ya hkai nung gaw, grau law mat wa na re lam hpe chye lu ai. Money inflation, ndai ngwi chye hpawng hpaw mu mung mana maka tsaw na re da. Ma ni a hpaji lam ni mana maka yak mat wa na re da. Dai gaw she, lan pan set twe ye ngu ai hkawm wa hkawm sa mana maka jam jau na re, i, tsun ai. Ya htaning hpra ninghkan gaw ndai, i, mungdan up ai ni hku nna, ngu ga le, ndai cyber security mung shachyat naw shachyat wa na re, da, i, eding re ni, i, masha ni gaw data yawng hti kau nna, ya anhte hpe ntsa lam tsun nga ga rai nga i. Rang gaw ndai shiga ni yawng madat yu yang mung, a baw da, crisis naw matut din na re lam hpe, tsun taw nga lam hpe mu lu ai. Ning re lapran gaw an nau ni Hkristan ni gara hku sak hkrung na, gara hku pra na, ngu hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, ning re ndai gaw uhpung wunawng uwa hku hkrup sha ai baw hpan amyu, ya langai hkrai hkrup naw ai baw mung naw nga hku rai nga naw wa ni? Dai majaw anhte tau hkrau nna hkyen lajang ra lam hpe chyum mungga gaw n-gun jaw nga. Nambat langai, personal crisis a baw da nga, jobless. Tinang bungli pyuk ai mung mai byin wa ai. Bungli gaw security n nga mat wa. Dai majaw, ndai crisis ngu ai anhte katut naw jang gaw, lost security, ngai hpawt de gara hku di sa na, ngu ai byin mat wa ai. Tinang a shimlum lam n nga mat. I, lama na ngai a bungli shapu kau yang gara hku di na, ndai myit tsang ai lam ni gaw personal crisis re ai. Hkrit ai myit rawng wa ai da. Tinang gaw amai sha nga nga ngu yang, tinang a grai tsawra dik ai nta masha langai ngai bai si hkrung si htan tai wa mai ai. Ndai zawn re ni hpe tau hkrau hkyen lajang da ra ai. Nkau mi na personal family crisis gaw, dinghku n pyaw mat ai mai byin ai. Nsang daw dinghku hka mat wa. Nsang daw tinang a kasha wa kani ya hpaw ya tai mat wa. Nsang daw ma ni myit n su mat wa. E, nang hkan anhte grai byin ai ku e. Ma ni jawng n kam lung byin mat wa ai. Ya, sampoi gaw sanit tit kayau kaya rai na ya, ma ni jawng n kam lung rai ni, grai byin taw nga. Aw, nsang daw ma ni Karai Kasang a man kaw, masha man kaw, chyoi pra san seng ai hku, n lu hkungran la mat ai. Kalang ta teenager pregnancy tai mat wa, ndai ni gaw hpa baw ta, personal crisis re ye. Gara hku di na, nkau mi gaw machyi kaba hkrum mat wa, dage na ta she yoga, ye. Oi, tsi rung gaw shi mung n si dingsa gaw, nta kaw na arung arai yawng pawng, nta dut, mawdaw dut, seng kye dut timung, o, dai machyi wa mung n si hkraw. Nta na ma sai, ma sai, hpa n nga sai, am hpa am mi ya nga shaloi she shi mung, wa, ma, si kau ta. Yawng achywi hte dai kaw sumpum mi rawng taw nga. E, ndai hku rai nna, anhte Hkristan sak hkrung lam gaw byin taw nga sai re. Rai gaw, ning re ga maga hpe an nau ni gara hku hparan na rai, da i? Dai jang she, hparan ai gara hku awng dang hkra ning re gaw pra na ta, nga yang da. Nambat langai, hpa baw galaw ra a ta nga, tsin-yam ngu ai hpan hpe shawng garan ginhka kaw na chye kau ra ai, da yaw. Type of crisis hpe differentiate galaw ra ai, da. Dai gaw hpa baw ta nga yang e, tinang gyin shalat la ai tsin-yam i, dai n rai yang shi hkrai hkrai byin wa ai baw tsin-yam i, dai n rai yang Karai Kasang chyam dinglik ai baw tsin-yam i, ngu ai hpe e, garan ginhka kau ra ai. Dai majaw, ndai garan ginhka gaw, global crisis hpan nga yang gaw, anhte yawng jawm katut naw rai na hku rai nga. Rai timung, ndai personal crisis ngu ai dinghkrai hkrai gaw, hpan lahkawng pru ai da. Ndai hpan lahkawng gaw hpa baw ta nga yang, nambat langai gaw, tinang hkrai, nang hkrai nang tam naw la ai tsin-yam nga hpe chye lu. Ya dai ni anhte myu wunpawng sha ni, grau na gaw anhte nang ndai ga le, tinang hkrai tam sha la ai tsin-yam grau law ai. Nambat langai, ndai zawn re, i, n hpru n mai ai Karai Kasang hte nhtan shai ai hku sak hkrung, i, tsa yin sa shakap la ai, kani ya kani yin sa shakap la ai, gambling ngu ai ndai, i, lawng kaza, e, hpaida da ai hpan ni sa shakap la ai, n se n sa re baw sa shakap la ai. Bai na she, ndai ya dai ni anhte na ma ni gaw, ai, n mai sai, entertain na generation tai mat ai. Galoi mung ndai hpung hte n mai hka mat sai. Shani tup tup, shana tup tup, nang, kaji sha naw law ai entertainment hte sak hkrung ra mat. Makau grup yin hpe awareness n lu la mat ai. Myi set pa wa gaw htat htat, shachyen shaga mung n chye mat. I don't know how to introduce, nga, htat she htat rai, byin taw nga sai. Game addiction ni byin ma sai. Shana tup rung she nga, na anhte myu kaw byin ai sha hkum shadu. Na anhte gaw shana tup tup, Chyaw, chyaw, dai gaw le, dai gaw le, a gaw le, lawan di u le, lawan di u le, nga ga. Ma ni, ma ni wa, au, gara hku ning re hpe shaprai la na, gara hku di na, ye. Addiction ni tai ma sai da. Dai re ai majaw hpa baw ta? Woi, mungkan ga ntsa gaw da, yin grai hta lawan ai baw hpe n mai sa hkra ai baw re da. Dai sa shakap la sai kaw na gaw, hkye la n lu sai. Loi n mai sai. Nambat langai gambling, n mai sa kajam ai. Dai rawt yin hta sai kaw na yawng pyuk, dinghku hka, n hti n htang byin ai. E, ding re ai baw tsin yam gaw, nang Karai Kasang hpe mara n mai shagun ai da. Dai gaw ngai tam sha la ai bungli re da. Sha she nna hkan tam naw la. Nambat lahkawng tsa chyaru ka ni, Karai Kasang lu shangun na lu ai ngu n mai tsun nga. Ndai gaw anhte grai rau na hkan tam naw la rai sai. Ndai gaw yin grai kap lawan ai. Nambat lahkawng, nambat masum, n se n sa ai baw, sa yin shakap kau ai. Ya anhte amyu wunpawng sha ni hta grai law ai. I, ndai gaw dinghku hka ai a npawt re, madu jan madu la sadi dung ra ai. Sadi n dung dat jang langai wa gaw chye ai. Nang hpa baw di sai ngu yawng galoi mung myit masin matut taw re ai majaw, na na myit lung ayawng n tau ai hpe manang wa chye ai, i. Dai majaw, ndai gaw sa kajam dat ai hte, dinghku hka npawt rai sai, a chye sha sai, dai hku ni byin ai. Bai na gaw, i, rau nna anhte myu de sadi ra, anhte a kashu kasha ni na matu, same sex marriage. Ndai zawn re ni gaw, yin hta ai da, htaw baw nu gaw e, dopamine ngu gaw, sai lam gaw kachyi sha re, ndai wa, wa jung ai hte gaw, n mai hpyet kau sai re majaw, hpa baw ta, rai hpyi ra ai, dai majaw ndai baw rai gaw grai kaba ai. E, ning re gaw e, anhte a kashu kasha ni n lawm sha na matu, anhte grai makawp maga ya ra ai. Anhte nawku hpung ni n-gun grai shaja ra ai. E, ndai zawn rai nna, tsin yam hpe awng dang na matu gaw, amyu aza garan kau ra. Dai jang gaw, kaning re baw tsin yam gaw, anhte a matu n nga n mai re ni, nga jang e. Nambat langai, Yawsep na baw tsin yam rai ra ai. Yawsep na tsin yam gaw, Karai Kasang kaw na sa ai baw she re, shi hkrai tam naw la baw n re. Yawsep gaw shi amyu hpe hkye la na matu tsin yam re. Karai Kasang nan galaw ai, kahpu ba ni e n ju shangun ai, hka htung tingsa kaw bang ai, shaw la na caravan kungte e hpagala ni e dut kau ya ai, zaibru jang gaw gyit ai, kala-up a hpang gaw hkan nang shangun ai, Egutu jang mung agung alau amyu myu katut sha ai. Ndai baw tsin yam rai yang gaw, da, Karai Kasang hpe mara hkum shagun, da, atsim sha rai nna shakut kau u, da. Ya dai ni anhte maigan de du nga ai, anhte amyu wunpawng sha ni, Yawsep na baw tsin yam mi rai kun? Kalang lang, tinang grai struggling galaw ra zawn hkam sha na, Yawsep na baw rai na re. Shakut u, na kasha ni ngwipyaw wa na, shakut u, na kasha ni hpaji chye wa na, ndai hpaji chye wa jang gaw, hpa baw ta? O, anhte naw kaji kadun nga ai amyu ni hpe pawn ba ra. E, Israela amyu ni lani mi yu li hku hku na re nga, Karai Kasang chye ai majaw, tau hkrau nna, dai yu li hku hku na hpe hkyen lajang na matu, management galaw na matu, Yawsep hpe tsin yam shawng jaw da ai re. Ya dai ni anhte amyu wunpawng sha ni, shakut ga, dai majaw ya nang kaw sara mung n-gun jaw nga, anhte hpe hpyen yen yen shangun nga, ndai gaw anhte hpe wunkat jaw ai re. Ning re gaw e anhte hpe hkam sharang shangun ai re. Ning re gaw na anhte ni ngang grin na matu i, ngang kang na matu, grau nna n hkam ai i, ndai myit masin hte, grau ja ai myit masin hte shakut daw jau na matu i, anhte hpe Karai Kasang gaw wunkat jaw nga ai re. Ya, ding yang sara mung i, Wunpawng sha ni hpe n-gun jaw daw nga ai re. Dai re majaw, lama na, anhte maigan du nga ai ni kaw nga yang, kalang lang nkau mi gaw laika hpaji shakut ai gaw pressure grai law ai. N dang na zawn nga wa, kai dai gaw nang Karai Kasang shangun ai pressure rai nga, yaw kau ra ning re hpe gaw, a jing myi di chyip, n hti n htang mat shakut kau ra, ndai gaw Satan kaw na n rai sai, ndai gaw shakut la ra ai. Ning re gaw, Karai Kasang nang e pressure majoi jaw n rai, nang hpe nhtu karang ya taw nga, dai wa na matu e, amma nang kan atsat na matu galaw ra ai. Ya dai ni anhte amyu wunpawng sha ni, hardware gaw byin ai, software n nga ai, software gaw anhte gawng kya. Dai majaw anhte myu kaw nga ai ni sha pyi gaw, software dang hkra lawan wan galaw. I, htaw, anhte ga wa gaija hkwa tsun wa nga timung, nang Kachin State ngu na sa kayat dat yu. Dawng hkawn wa, anhte na dawng hkawn n pru yaw. Grau na dawng hkawn, htaw Yege bum dawng hkawn pru taw nga. I, anhte moi sara Singkapu kaw nga shaloi galai yu sai. N galu galai e. N hkawng ya kun, Jinghpaw dawng hkawn, myu sha dawng hkawn kap nna, masum ya nga hte mi na dawng hkawn raw bai tai sai. Hkan nna laika ka yu yang, nang kaw data n nga ai da, nang kaw dai, i, copyright byin taw ai da, kaga kaw na, Google kaw dawng hkawn hte seng nna, data n rawng ai da, dai majaw n mai shakap ai da. Oho, anhte hpa n du nga. Ning re software gaw shakut ra baw grai nga, grai naw ra. I, apps shapru baw ni grai naw ra. E, ning re hpe Karai Kasang gaw anhte hpe galaw shangun mayu nga mi re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, naw shakut nna, shakut sharang ga, ngu na, n-gun la mayu hku re. Kai hpang jahtum maga hku na baw dang, kalang ta da, ning re tsin-yam du wa jang da, i, kalang lang gaw hpa baw dang, tinang n myit mada ai tsin-yam du wa jang gaw da, tinang tam sha n re i, ndai n myit mada ai tinang kaw tsin-yam byin wa, machyi makaw zawn re ni, natural disaster zawn re ni, i, tinang kaw du wa jang da, accept it da, hkam la kau dat u da, dai hpe gumning hkap taw u da. Dai jang gaw, nambat lahkawng gaw hpa baw da, adjust it da, ndai hpe bung pre hkra nga taw u da, shakut u, nga hpe chye lu ai. Dama na ramma ni rai yang gaw, tinang gaw, i, dinghku de na matu ngu na grai myit mada na, i, sumtsaw sumra nga ai ngu ga, nga na myit n rum na, amyu myu, shi nang e kabai kau tawn da yang da, adjust it da, chye nga hkra galaw u da, yaw. Hpang jahtum gaw baw da, manage it da, manage it. Anhte gaw management gaw gawng kya ai, i. Anhte myu wunpawng sha ni gaw management gaw gawng kya. Dai majaw, tsin-yam du ai hte, na na body hpe manage galaw na da, lama na tinang ade koi mat ai, masin salum kabaw ga ayai mat ai, manage galaw u da, nkau mi gaw dai hku manage n galaw sai, dai sai sha, tsin-yam hpe ban pya nna, i, wa mung n htu mat, n-gup mun mung n hkut mat, rai na, nang e sha n lu la yang gaw, nye prat n mai sai, nga hku sha, galoi hkum rawng taw nga da. Manage galaw na zeng, Karai Kasang anhte hpe lani mi grau hkrak ai bai jaw na, ngu nna tinang gaw n-gun da ting nna shakut sa wa ra ai, nga hpe chye lu ai. Dai majaw, tinang a prat galu kaba na matu hpa baw galaw ra, educational management galaw ra ai, financial management galaw ra ai, i, anhte na faith hpe rebuild bai galaw ra ai, Karai Kasang hte kamsham ai hpe kalang bai a tsawm di gaw gap ra ai. E, ndai hku galaw ai rai yang gaw, hpa baw da i? Lunghkrung ntsa e gaw gap ai nta tai nna, hka leng hta timung, n shamu ai sha, hpu nga lai mat wa nna, awng dang ai chyeju hkam la lu na re. Gara kaw nga tim tsin-yam n lawt ai. Kaning re shara kaw nga tim anhte hpe i ahtu na, achye na gaw galoi mung nga ai da. Dai majaw da, ndai tsin-yam ni hpe tawt lai na na, i hkyi pale ya gaw, hpa baw ta, mi yet tsun ai, accept it, adjust it, manage it, hpang jahtum gaw hpa baw ta, pray da, akyu hpyi u da, akyu hpyi u da, yup rawt ai hte hpung hkum arut shi, akyu shawng hpyi u, Chyum laika ga si ngai hkawng tawng tam hti nna n-gun jahpring kau u da. Dai ni anhte Hkristan ni akyu hpyi hku asak n lu hkrung jang, hpa baw ta, Satan a gap dat ai pala hpe n dang hkam ai. Masha ni kachyi mi shatan dat yang, nga machyi bang wa, masha ni ndai hku nga ai da nga jang e, respond n chye galaw ai. Myit ru nna sha, ning ngai e ning nga ma, ning ngai e ning nga tsun jaw ma ai nga na sha, yawn madai na nga ma ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, Mawshe zawn akyu n lu hpyi majaw re. Mawshe gaw akyu hpyi nna, bum ntsa na yu wang, myi man htoi mat wa, yawng hpe dang di lu ai, yawng hpe galaw. Madu Yesu mung yup rawt ai hte nam de sa mat na akyu hpyi ai. Akyu hpyi nna, awng dang sak hkrung ai wa gaw hpa baw byin ai? Woi, masha ni tsun jaw tim, mani sum sai, te, i, criticism hpe lu hkam ai. Thank you very much. Chyeju kaba sai law, nang hku tsun ai majaw, rai na re, rai u ga, i. Rai tim, Karai Kasang ngai hte rau re, i. Karai Kasang ngai hpe n kabai kau ai, ngu ai hku nna, anhte lawt lu nna, dai ni anhte myu kaba kaw du nga sai, anhte hpu shawng hpu ba ni yawng, hte hkra gaw anhte naw kaji kadun nga ai ni yawng a matu ngu nna shakut ga, ngu nna, i, Karai Kasang dai ni anhte hpe ndai tsinyam kata na, i, awng dang ai Hkristan tai lu ga, ngu nna ndai ram mi hte Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw dat lu nngai law, Karai Kasang grau nna shaman chyeju, Bethela buga hpung a ntsa jaw ya u ga law, chyeju kaba sai.